Ministériu Solidariedade Sosiál sei halo sosializasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru iha área rurál, hodi motiva vítima labele moe atu hato'o keixa. Relasiona ho kazu violénsia bazeia ba jéneru kontinua aumenta iha rai-laran, no dala barak vítima balun la hato'o keixa tanba moe. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hateten, sira sei servisu hamutuk ho UNFPA, halo sosializasaun ba komunidade sira, liuliu sira ne'ebé hela iha área rurál, nune'e motiva feto sira ne'ebé sai vítima labele moe atu hato'o keixa. Nia planu mak ne'e, ami iha planu rua. Ida, ami servisu hamutuk ho autoridades lokais. Rua, ami servisu hamutuk ho liuliu iha parte eskola sira. Tanba violénsia ne'e mosu iha fatin rua. Dala barak iha eskola estudante sira, dala barak mós iha komunidade baibain. Família, liuliu iha família nia laran. Tanba ne'e mak ita tenke servisu ne'e interligadu. Governu mesak labele, família mesak mós labele. Ita tenke iha halo lei ida ne'ebé forte uitoan, lei ne'e forte, mas dala barak ita seidauk to'o iha ne'ebá. Tanba ema nia nasaun hanesan ne'e mós ne'e ema kaer. Mas ita-nia lae, ita-nia ne'e baibain. Entaun saida mak ita halo, presiza halo sosializasaun ba to'o iha área rurál sira. Reprezentante UNFPA hateten, nia parte agradese tanba ne'e pasu ne'ebé importante hodi UNFPA bele apoiu governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, nune'e bele evita kazu violénsia bazeia ba jéneru. Been standing together with MSSI and the government and SEI to address and respond to gender-based violence as UNFPA's one of the three global outcomes is ending gender-based violence and harmful practices against women and girls. Violénsia kontra feto no labarik feto hanesan asuntu sériu iha Timor-Leste, no tuir peskiza programa Nabilan, kuaze 59% husi feto ho idade 15 to'o 49 mak sai vítima. Ekipa kobertura, GMN.